Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek goreng bilih talua puyuah jariang lado mudo. Tapi sabalum kito mulai video ko sanak, secara pribadi Uni ingin mangucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, bilih goreng sabanyak 1 ons. Kebetulan Uni babali ang alah bagoreng sanak. Kalau sanak tingga di kampuang, rancak bali bilih basah, sudah tu goreng sorang. Rasonyo labiah lamak. Sudah tu 25 butia talua puyuah abuih atau sasuai salero. Jariang 10 buah yang alah Uni potong duo, jariangnyo buliah tuo atau buliah mudo. Untuak ladonyo, 2 ons lado ijau karitiang, sambilan siuang bawang merah atau lapan siuang, tomat ijau sabanyak 1 ons. Sudah tu, garam jo panyadap sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito akan manggoreng jariang dulu sanak, siapkan kuali, sudah tu tambahan minyak sacukuiknyo. Langsuang masuakan jariang kito ko. Jadi, jariang kito ko kito masuakkan dalam kondisi minyak dingin. Iko supayo jariang kito ko rancak ampuak dan manjadi lunak. Baliak-baliak jariang kito ko supayo matangnyo marato. Sudah tu, jan lupo untuak mambuangan kulik jariang yang alah takalupeh. Goreng jariang kito ko sampai matang, sampai indak ado lai warna ijau di tangahnyo. Nah, saruman ko sanak, iko lah ndak ado warna ijau di tangahnyo, sudah tu pinggirannyo ko lah bawarna agak kecoklatan, iko berarti jariang kito ko lah masak, lah buliah kito angkek dan kito tirihkan. Kalau jariang ko alah tagoreng sadonyo sanak, Uni akan maagiah tips supayo jariang ko indak babaun dan manjadi ampuak dan lambuik. Masuakan jariang ko ka dalam wadah, sudah tu tambahan aia angek kiro-kiro satu galeh atau sampai jariang ko tarandam aia. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu diaman sampai aia rabusan ko manjadi dingin. Salagi kito manunggu jariang kito ko ampuak sanak, kito goreng baliak bilih goreng kito tadi. Bilih ko kan lah Uni bali dalam kondisi alah matang yo sanak, artinyo alah digoreng, supayo indak layua kito gorengan salayang lai. Manggorengnyo sabanta sajo yo sanak, sampai bilih ko taraso ringan, tu barati alah cukuik tu sanak. Buliah kito angkek dan kito tirihkan. Kini kito lanjuik untuak manggiliang kasa ladonyo lai sanak. Masuakan lado ijau ko ka batu lado, tambahan bawang merah, sudah tu irih-irihan tomat ijau. Jadi, kalau mambuek lado ijau ko yo sanak, lado, bawang jo tomat ko kito masuakan sakaligus. Iko gunonyo supayo lado kito ko ndak taraso mantah atau langu dan lamak rasonyo. Sudah tu ado Uni yang lupo ciek sanak, tadi manyabuikan asam kapeh atau jeruk nipis. Asam kapeh ko kito masuakan sakaligus yo sanak, Uni manambahan kiro-kiro duo sayuik sajo, iko gunonyo supayo lado kito ko indak maitam. Agiah garam sanak kiro-kiro satangah sendok makan. Kiro-kiro sagiko ko lah cukuik ko aluihnyo sanak, indak aluih-aluih bana doh, cukuik kasa-kasa saketek kalau lado ijau ko. Sudah tu kito sisihkan dulu. Sudah tu sanak, siapkan kuali, sudah tu masuakan minyak. Angekan minyak ko dulu, lah sudah angek baru kito masuakan lado ijau kito. Sudah tu masuakan jariang alah kito randam tadi sakaligus. Nyo kalau dimasuakan di awal sanak jariang ko, lado kito ko akan taraso lamak, sudah tu jariang ko akan manjadi lamak pulo dan samakin ampuak. Cubolah sanak. Agiah panyadap sacukuiknyo sanak, kalau sanak ndak suko panyadap, buliah ndak dipakai. Aduak dan masak lado kito ko sampai lado kito ko matang. Lado yang matang tu sanak, babaun harum, indak mantah, sudah tu kito ndak basin-basin dinyo. Kalau lado kito ko alah matang sanak, lansuang kito masuakan talua puyuah kito tadi. Sudah tu siram-siram saketek supayo talua puyuah ko tabalado sadonyo. Kini lah buliah kito matikan apinyo sanak. Kito padian dulu lado kito ko sampai lado kito ko manjadi dingin. Alah sudah dingin nanti, baru kito masuakan bilih kito tadi. Iko gunonyo ndak lain sanak, supayo bilih kito ko lamak daruaknyo sanak, jadi nyo masih badaruak atau badariak sanak. Kalau sanak nio lambok, buliah lado ko masih angek, lansuang dimasuakan bilih. Ah, itu inyo akan manjadi lambok. Kalau nio badaruak, tunggu lado ko sampai dingin, baru masuakan bilih. Sudah tu aduak-aduak sadonyo bahan ko supayo tacampua marato, tabalado sadonyo. Kalau lah soman ko sanak, lah buliah kito sajikan. Iko nyo dunsanak, goreng bilih, talua puyuah, jariang lado mudo. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Menu ko sanak akan sangaik cocok untuak dunsanak yang alah bosan makan dagiang atau makan makanan yang bersantan lainnyo. Mungkin karena kebetulan habis lebaran ya sanak, sanak makan randang, asam padeh, dendeng, tambunsu, dan makan makanan bersantan lainnyo, saroman katupek, lontong, picel, dan lain sebagainyo. Mako menu ko bisa sanak jadikan sebagai salah satu menu pilihan. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basobok baliak awak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.